Naka-live na ako na yan. Hindi ko mabuksan yung dalawang pantambay na bura yung Google Chrome. Oo. Dalawa lang pala yung natin. Steve, mag-live na ako Pasok na kayo doon sa Discord sa kanila. Go lang sis, go lang sis. Inayos ko yung mga settings. Go lang, sige. Focus ka lang. Ah, ako na, wait. 23? Bumabay dun sa Gusto mo si Tili na lang isama mo. Ako na lang yung palit sa kanya. Mas kalookan ako ng team. Ayun, tag ko pa. Hindi nag-open yung Google Chrome mo, nakakainis. Dami nag-error. Hello, mic test. Yung makapag-share, nakakainis. Wig ba ako? Mamaya na ako mag-wig. Sa 10 PM. Hello, JG. Hello, JG Gameplay. Ay, JG Gameplay. JG Plays. Wait lang, nakasara ko sa Ay, gumana yung mga settings.
Kaya nasasali. Umiya ka. Eh, tito, tayo kay Papa Ed. Saan ako Papa Ed eh? Ako umiya ka. Oh my god, naglolo ka pa siya. Lahat naglolo ko, putang ina. Ilan mo? Wala pa, hindi pa lumalabas yung blood. Ngayon na tumunog na, kakatunog lang. Ito pa rin nakalabas dito. Ay naman. Kumaka electric. Ngayon na tumunog na, kakatunog lang. Yung boses ko dun ah. Hello, Jared Mira. Woo. Putang ina tong bubudot sa atin. Nakainis no, mga nang bububo. Oo nga. Share po. Nagbabag pa naman yan pagdating sa loob. Oo te, naiiwan, nakakainis. Yung dalawa lang yung pang loob. Gago na angry ko tuloy, hayop. Naiiwan, nakakainis. Ano? Dalawa lang tuloy yung ano natin, kawawa. Ako nag-visit sa PC, reformat ko. Shout ko sa na-viewers natin dyan. Hello. Good evening. Good evening. Gising ko lang ulit. Ay, hello guys sa 6 viewers natin. Ay, bumukas ang Google Chrome, bakal na nakakainis. Ba't napindot ba ng shower?
Hindi kasi minabura siya. Yung mga ano ko sa gilid. Nag-restore ako nung February 12. Tapos yung iba hindi nabubukas. So yun know, Google Chrome ayaw na. Yung Google Chrome lang naman ay bubukas. Eto. Eh, dalawa pa naman agad dyan sa Google Chrome. O, dalawa-dalawa yun sa... Yaan mo na ka, mamaya ko na ayusin. Rang! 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 Sis, asan si Rang? Gawin ko sis. Tigil na kasi minayos ako sis. Sige lang. Oh, pasok na kayo dito. Ha? Pasok ako kayo. Ano, kakainiinis talaga ako. Ano po gusto? Mamaya ko na nga isip after Ano TW. naman ang braso mo, sis? Yung talaga sis. Lalo na kapag nakapatong ako sa braso mo, sis. Fuki mo. Rang, halika na, Rang. Asan si Rang? Hello, lang na rin ako nung... Tara na nga, doon tayo. Motor. Tari ba to? Pabayarin natin. Bigyan mo, ano? Bigyan mo, ano? I like it, 10. Wiz. Bubus kita. Lalabasan kita ng 10 dekada. Wag, bata Oh? pa ako. Hi, sis. 22 pa lang ako eh. I miss you so much, sis. Bakit lang? Fuck kita, sis. Hey, Papa Ed. Bago wala muna tayong Hello. angklet na, mamaya na yung angklet nyo. Wait ako, che. Let ya. Kasi mga, Dito. May angklet pa naman ako, pero mamaya pa may expert ko. pwede na rin yung angklet. Toy na lang, Je. Je, toy na lang. Bigyan mo akong toy. Uy. Uy. Toy, Toy. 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 Bago expert na sa loob. Toy. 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 Uy. Toy. Ba't ito? Wala yung kulay blue. Yung ka bang t-shirt niyo kasi Toy. dalawa. Toy. Toy. Mga yan. Ayaw pumatong. Alam mo ka. Tara mga palaka eh. Toy. Tingin tayo pala, Je. Toy. Je. Toy. Ba't ayaw pumatong tong toy sa equipment? Ang Arvin. Toy. You already... Uy. Toy. Fucking shit. Ra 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 ra. Ala. Ra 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 ra. Mimiyak. Ra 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 ra. Naingay yung matanda. Nel. Live blood yung mata. Kunin mo to si B, oh. Kunin mo si B. Pinasa ko si Nel. Uy. Oy. Melvin, kunin mo. Oy. Oy. Jonas. Support sa Oy. Pacific. Kunin mo si Fernan. Oy. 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 Nagpasupport sa Pacific. Tatanong si Jam. Ano yung sa probinsya yung mga palaka? Kunin mo si Fernan. Patingat ka pag binigyan mo sa akin. Putang ina. Akin na. Basa mo sa akin eh. Alam mo ano? Palong-palong. Ano ko? Diba yun, kay Ronald yung ano, talisman. Ah, Ako. sakit ang puso. Baka meron na yung talisman. Benta mo sa kanya. Oy. Yeah. Taka, Yeah, wala ka halika naman na, break yeah. sa akin. Kupal. Oy. Ulul. Yeah. Gusto mo, pakita ko sa iyo, ano? Dito kami sa kabila. Screenshot. May 8 minutes pa. Oy. So, Oy. natay ko lang si Rang eh. Meow. Ow. Oy. Ow. Oy. Ow.
Nel, Putang kunin mo inang si, tong- kunin mo si kuya, yung kuya ni Rang. Kaya magbudo. Hoy, fucking shit ka magbudoy. Ay, budoy, budots. Oy. Budot siya, budot. Ito, hindi. Fuck you. Oy. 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 Okay, baby. Oy, oy, ganun. Oy. Oy. Uy, kush ko yung betlog mo dyan. Huwag ka magbudots. Oy. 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 Ayun. Oy. Wala yung mga ina nyo. Ganito kasi yung sound. Habla. Nakapatay. Ako nakapatay na yung sound ko eh. Putang ina ho, napakalayo ko na yung budot. Andito pa din. Recon ka niyan, gag. Opo na lang Dali ka kasi. sa dali ka sa Phoenix, tapos balik ka, mawawala yan. Hindi sis. Ayaw pa rin. Kailan niya mag-recon? Hayop. Tatapusin mo talaga yung budot sis. Oy. Kaya nga ako inop ko lahat eh. Yung soundtrack na lang na Essex yung malakas sa akin. Ay, ano nga no. Jay, wala bang bagong sound? Ah, te. Te, para mawala siya, mag-dance ka, mapapalitan yung tunog. Ganon pala yun, oy. Oy. Ganun pala yung... Ayop. Oo nga. Oy. Thank you. Oy. Wala. Ingat ka, Lloyd. Oy. Okay. Oy. Nakalimutan si The Cute Vampire. Putang ina. Wala sa akin. Sino yun? Hi sis. Sino mo? Round naman yan. Ayop. Uy, Nel, ito si Cute Vampire oh. Halo hayop. Pag kayo hindi sumagad yari. Ed. May, hindi. Full ako, sorry. JR, may slot ka pa? Ay, full na ako dito. Gawin kayo. Butang ina talaga, oh. Pasok si kuya. Ano, JR yung pek-pek sabi mo, bibigyan mo ko ng pek-pek para sa lahat. Ay, pek. Oh, eto, pek mo. Wait. Ay, wait lang, hindi. Tang- Huwag na pala ina. yan. Hindi po pala kailangan yan. Kailangan camper pala. Ay, matanggal. Hindi para solusyon yung dance. Sambayan mo Yun lang na. pala kailangan ko. Add tab ka sa Google. Immune Hi ka. sis Ivy. Shoutout sa'yo sis. Ay, wala akong scamper, ma. Stampede lang daw. Ito na lang, ma. Wait lang. Stampede. Wait lang. Alam. Butang. Ito, ma. Sambayin naman yung live namin, Shoutout kay guys. Kush. Hi Kush. Butang ina tong wish na to. Oy. Uy. Hinginan nyo, oy. Si Miss ang buta. Ay, sino yun? Present mo yung wisdom. Hingi lang hingi pa din. Si Miss eh. Kasi si Miss na nanahimik nga si Miss. Ay, sorry, miss. Oy. Ay, hindi ako yun, ma. Ang lakas mo. Hi, Justoni. Shout kay Justoni de la Peña. Hello sa'yo, oy. Sambayan ako ng live Wala ba si namin, kuya? guys. No, Oy. Tinapa, 20, tinapa, 20. Uy, si kuya, ay ano nyo, party nyo. Sino may Ito na si slot? Kuya. Wala akong isa, wait lang. Uy, sis, alam ko namang slot kami, pero wala kayo nabanggit. Wala akong slot. Pwede akong gumawa ng isa pang, wait lang. Lipat, ay. Wala na. Lalo kong matika. Higaan mo ko. Wala si Rang? Gumalaw ka. Wala Ayan, eh. wala si Ram. Lulo. Kuya, gamitin mo na lang yung cereal, kuya. Hello, ano na yan kay Binimaru? Ba't ganyan siya? Ala, nagjaja. Oo. Sis, sakalive tayo. Gagal talaga. Gagal mo kuya. Gusto ko magkalat eh. Oy. Kaya Uy. cereal. Thank you so much, Ron. Online PH episode 7. Admin, may request sana kami sa'yo. Hi, Barbara. Patanggal naman ng budots na kanta. Oy. Tangay na wala kayong budots yung oy naman. Ano si Morocco, Je? Jim, pakipalitan po ng oy. Morocco, shoutout doon sa'yo. Uy, baka So, kasi sa amin, hindi ka nakarig ah. Hello sa na yung viewers, guys. Hello kay Fernan Layo. Hello sa'yo, shoutout sa'yo. Ah, Oy.
i-mute mo na lang para may viewers ako. Ano yan? Para kayong baka no? El Diablo. Sino in sa'yo? Yawa. Meh. Kambing naman, shoot. Morocco. Yes. Eh. Mark, ikaw yan, Mark. Kuya, Mark, kuya. Hindi tayo, Mark. Pautang ka dyan. Tingin sa akin. Wala ako, kuya. Jay, sino may pautang? Pautang muna. Wala ako dito. Kuya, wala na ka sa GP yun, kuya eh. Kung nasa GP yun, why na? May party ka na, kuya? Wala pa. Ito, Si Ramos ka. alsin ko si Lux. Mahawakan mo yung party map. Okay. Ano si Lux? Jay, si Ramos ka, Jay. Ha? Wala na. Si Ramos ko. Ang ina mo. 2 Gumagalaw minutes ka. na lang guys sa check reg. Sino sa dito pa, Je? 2 minutes, cha, check Si right. Real, si kuya. Ah, okay. Si Real. Ay, mag-heater ka, kuya? Diyos ko, okay. I got you. Okay na, nasa akin yan. Si Rang din nilalaro. Pwede, asigo. Ewan ko doon. Watashi wasta. Hindi na Uy. Pagod data eh. Oy. Alam mo, JR. Takin na nito, ang ingin nito. Uy, tawag dito 2 minutes. Ay, 1 minute na. Kunin mo sarang ito. Ako yan, ako yan. Meh. Ay, ito Talaga ba? ako yan. Wala nga Eh. akong pautang. Meh. Ikaw na PPL ko, kuya. Anong cereal? Oh. Ikaw na, ha? Meh. Meh. Kaya na, kuya. Huwag kang mag-AFK, haya. Uy, katambay. Meh. Putang ina, kambing na. Meh. Uy, gagi, 50 seconds, ha? Totoo na yun ah. Meh. Yeah. Hindi ko na sila naririnig. Alam, pati kapatid ko nagiging kambing na. Ano ba yung JR mo, John Glenn? Ay, ano? Putang. Gago, puta. Uy, sis, ikaw, ano, ha? Napaka net, sis? SX competition. Exes. Ay, mag-gumit na ako, bye-bye. Ayaw mo nun, Arno. Oy. Last name mo, sis. Oy. Ay. Break. Marvin, nandiyan ba Marvin? Alo? Oo, tol. Nandito ako, tol. Bakit hanap mo ako? Ay. Ay. Ay, asa na yun? Hi, Morocco! Shoutout kay Morocco! Hindi na ba walang party mga friend? Morocco yan, Regardless ba- guys, yan ba yung folder? Morocco, babaero, gago. Pati yung pangalan mo. Ay, walang niya ka Brooks. Dapat nakarinig. naglaro ka, Morocco. Base. Dala mo ba yung laptop mo? Base. Wala, nasa kwan ako. Blue, blue, blue. Base, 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 base. Shoutout kay Morocco. Base, base. Uy, kulang kami ng isa. Sinong nawala? Oy. Regas, regas, boss. Regas, regas, regas. Bilis, bilis, regas, pre. Kapahatak. Regas, mga bossing. Okay na kayo? Bilis, ready, ready, boss. Ready, ready, kalma, kalma, kalma. Okay, kalma, bossing. Okay, kalma lang, kalma. Wala pa, chill lang, boss. Tara, C5, C5, pre, C5, pre. C5, pre, C5, C5. Kalma, boss, ha, kalma, kalma, walang bababa, ready lang, boss, ready. C4, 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 pre, C4. C4 lang, C4 lang, C4 lang, C4 lang, boss, C4 lang, kalma, Naku, C4 lang. naglalag ni Diyos ko, ah. Kalma lang sa C4, ready, boss, ha, kalma, kalma, boss, kalma, kalma, balik kayo, boss, balik kayo. Takbo tayo pa, bakal. Bakal, boss, bakal, boss. Bakal, boss. Sige, sarad nyo bakal, pre. Sarad nyo bakal, sunod next dyan. Sige, palag nyo. Tara, balik na, boss. Hoy. Balik na, boss. Gago, balik na, pre, balik na. Gago, nagtatagpo sila. Sige, palag nyo, boss. Palag nyo. Hindi sumunod Bus sila. ba to? Yeah, base na. Gago, mapalag pa yun, no? Yeah, base po. Base. Wala ko na ko. Yeah, base muna ako rin pala, gago. Yeah, base muna, bilis, ready, tara, portal mid tayo, boss, portal mid. Mid muna, guys, ready mid, boss, ready mid, mid lang muna, tara, ito, pre, astig tayo, pre, palag nyo, boss, palag nyo, astig, pre, panuksay, pre,
Nuke side po, nuke side. Palag nyo, boss, palag nyo. Pawila ko, pre, pawila ko. Kaya abante, push, pre, push, abante. Eh naman nawawa ko. Okay, palag, boss, palag. O, bisa. Okay, base na, boss, base na. Poking inan to ah. Sino kaya to? Base muna, pre, bilis, base. Ready, boss, ha? Okay, ready lang, parigas po. Parigas, ready. Pajeno muna ang harap, pre, ha? Okay, ready, bossing, ready. Tara, C4, pre, C4, boss. Baba. C4 po, kalma sa C4, para baba tayo, boss. Baba, bossing, baba. Baba, pa gen side, pre, bilis, abante, pa gen side. Pa gen, pre, pa gen. Gen lang, ha. Gen lang, boss, ha. Tara, balik nga, boss, balik nga. Balik ito sa likod ng si Jet, no? Gagawin sakit. Kaya balik nyo, panokbas, salubong, pre. Ay, gago! Palag nyo. Gago kasi nyo mga ano ko, pre. Mga setter brawler ko, kunyari sa inyo. Uy, Meron pa. Sige, palag nyo. Makapal yung right, di balance, wala yung left. Palag nyo, boss, palag nyo. Gago, gilas kayo, pre. Yeah, base muna, ready, base. Yeah, base muna, ready, pa rin. Yeah, ready, boss. Tara, portal mid, pre. Gago, gilas, pre. Portal mid. Tara, nuke side, pre. Nuke side. Shit, nung wala pa yung toy ko, ano ah? Panukbas, boss, panukbas, labas, panukbas, pre. Nukbas, paluwares. Luwares lang, pre. Ready, boss, ha? Luwares lang. Kalma. Tara, patiyan, boss, patiyan. Kung patiyan, pre. Okay, push patiyan. Negative. Tiyan lang, pre. Taxi Tiyan ata. lang, boss, tiyan lang. Hindi, FN. Trapa FN, boss, trapa FN. Team likod, ha? Gano'ng Tara, ito na, bati na, push, pre, push, abante lang, okay. Pabypass ha. Diretso lang, pre, diretso lang, gago na control skill. Ay, gago! Palag nyo, boss, palag, pre. Palag pa, boss, palag pa. Palag nyo. Okay, palag pa. Kalag, boss, kayo, boss. Okay, base na, pre. Okay, base na, pre, base na muna, ready, base. Hindi magkakalasyon doon, pre. Okay, ready, boss. Tara, 30, boss. 30. Green, pre, green. Green agad. Bilis, ready lang, pre. Kalma. Tara, G1 side. Tingin, pre. Tara, pasabungan na, pre. Bilis, pasabungan na, pre. Abante, boss. Mag-wheel kayo. Ambag lahat, pre. Ambag lahat, boss. Di abante nyo, pre. Push. Abante lang, pre. Abante. Palinis ng grass, pre. Dito lang sa ano. Okay na. Kaputang ina mo. Bilis, recover agad, pre. Recover. Bilis. Tara, baba, boss, baba. Baba sa bypass, pre. Sa bypass. Bilis, abante. Gamit yan ang boss, ha. Kanan na, boss. Bilis, abante na, boss, oh. Abante, push. Abante lang, gago. Lawakan nyo, abante nyo, push, pre. Ba't di maka ano? Road na lang, pre. Road na lang. FPS likod nyo, ha. Hindi, palag nyo. Likod na Hindi, meron din. napalag po, pre. Hindi, napalag po, pre, ha. Hindi, palag nyo. Base tayo. Base na. Okay, base na muna. Okay, base lang muna. Ready, base, pre. Okay, base lang. Okay, base. Ready, base, ha. Tara, portal mid, pre. Portal mid. Okay, mid lang. Tara, hydro. Harap sa hydro, pre. Hydro, guys. Hydro po. Ready, was, ha. Ready. Wala lalawa. Luwa. Balik kayo. Thermal tayo. Thermal po. Labas. Ito, pre. Kunin nasa lata, pre. Nasa bot spot. Kunin nyo. Abante lang pa FN, pre. Titira ka pa, chwang. FN. Please. Abante pa FN, compress na dito, pre. Abante. Push, pasok mid lang. Mid na muna, pre. Para mid na muna, nauna Ay, pa. putang ina mo. Kanan po. Kanan, bossing, kanan. Boss, kanan, pareso, recover, pre, FS. Recover, FS, bilis, ready, boss, ha. Okay, palag nyo. Palag na lang, pre, palag na lang. Palag na lang, boss, palag na. Okay, palag na, boss, palag na. Please tayo. Yeah, base muna. Yeah, base lang muna. Ready, base, pre. Yeah, ready, base.
Yeah, ready boss, ready. Tara, green, pre. Green, ready. Bypass tayo boss, bypass tayo macro. Bypass tayo macro. Baba, bossing. Baba. Palawar MP. Ito, FN. Luwar MP na. Luwar MP na, boss. Galit kaliwa, push sa pa. Di abante, sa road makapal, pre. Sa road makapal, boss, ha. Sa road makapal. Di abante, push. Astig likod. Di palag nyo, boss. Palag nyo. Di palag nyo, pre. Di palag, bossing. Palag nyo. Base na. Kailangan ko ng kape pampagana. Yeah, base Ng na. kape! Yeah, base. Yeah, base na muna. Ready, base, pre, ha. Yeah, ready. Parigas, bossing. Yeah, ready. Right, tara, portal mid, pre. Portal mid. Mid lang muna. Tara, thermal. Labas pa thermal, pre. Thermal po, tingin mo, bro. Thermal. Lubusin nyo muna ito nasa loob, pre. Nasa loob muna, pre. Tara, sundot, palawar MP. Abante, nasa harap lang, pre. Compress na ng mga brawler. Huwag abante nyo. Titirahin nyo na lang, pre. Gago, huwag tanga, pre. Abante nyo. Boss. Abante nyo, Puta, pre. little book naman to. Abante, sagad na, pre. Meron pa ang luwar MP, pre. Luwar MP side, pre. Gago, lumabas kayo dyan, pre. Anak ng botang, palag nyo. Ara? Palag nyo, boss. Palag nyo. Sabi. Fuck. Base. Yeah, base na muna. Ready, base, ha? Yeah, base na muna. Ready, boss. Ready. Yeah, ready, bossing. Ready. Parikas, ha. Bilis, ready. Tara, portal mid, pre. Portal mid. Mid lang muna. Kalma. Tara, thermal po. Thermal, guys. Thermal, copy. Thermal, tara, lower MP. Abante, push, pre. Push. Gago na hatak tuloy kay B. Naunahan kayo, pre. Bilis, abante nyo. Abante nyo. Di palag nyo. Di palag, copy. Di palag nyo, boss. Palag nyo. Huwag tayo tumakbo, pre. Unahan nyo na sa harap. Di palag nyo, boss. Bata. Worker na, classic Boss worker. bata, pre. Boss bata. Haya! Di palag nyo. Boss namin. Di palag nyo. Base tayo. Sino may Gather, star? pre, huwag kayo tumakbo, pwede kayo mauna. Pasali si I-cancel Pap. nyo lang harap, pre. Yeah, base tayo, bilis yan. Yeah, base muna, ready base, ha? Nag-meet. Yeah, base lang muna. Copy. Base lang muna, tara, taxi tayo, red, pre, red. Pagulo dito Red, siya. guys, red muna, ready, tara, lubak tayo, guys, Bilis po, lubak tayo. Lubak. Pagulo sa low MP, ha. Kawawa naman to, walang city. Copy, abante, buka, boss, ha? Buka, abante, push, abante lang, kunin nyo lahat ng red din, pre, abante, boat spot, meron pa. Putang Boat ina nyo. spot, abante lang. Hindi, copy, hanggang wall ko, pre. Yung isang piraso, yung yaso. Bubo. Palag nyo, pre, palag nyo. Gigil ang kifi. Tangin lang yan. Di, palag nyo. Base na. Base po. Gago, tignan nyo, pre, yung mga nasa gitna nyo. Nakamakro lang po yan, no. Base muna. Copy. Sige, parang sa pre, bilis, ready. Rampa mid PS lang. Ready, ha? Tara, 30 po. 30, yun naman, nag-portal kagad doon. Ready, boss, ha? Tara, baba tayo, bypass, pre. Bypass. Baba. Ito, nasa baba lang, ha? Baba, boss. Tirahin nyo agad, pre. Gago. Di abante, push. Abante na. Gi-abante, pre. Abante, gago, gusto, pre. Di abante lang, pre. Gi-abante lang, boss. Puta, little book talaga, kawawa. Okay, bitaw tayo, base na. Base na. Dumating na cartels kakadating lang din. Copy. Okay, base na po, base na. Okay, base na muna. Ready, base na. Apex, nagwalo MP. Flashing pa din sa worker, magulo pa din. Base na nga. Ready. Tara, taxi tayo, friend. Taxi, portal taxi. Red po, red. Lapo, red, tara, abante lubak, boss. Di abante ni Palor MP, boss. Palikaran yun, toxic, ha. Happy. Di abante nyo. Pa-worker, pre. Bilis, abante, kalat, pre. Road makapal, ha. Bilis, abante lang, push. Gago, isa, oh. Push, abante na, pre. Putang ina nyo, ha. Palag nyo, bossing. Gi, palag, bossing. Palag nyo. Gi, palag, pre. Paubos ako, pre. Yung team ding, pre. Nasa gitna nyo ng tropa nyo ba? Patay na.
Di palag nyo po, palag nyo. Holy palag nyo, shit, di palag nyo, makagalaw si palag nyo. Kuya na Light Bison. Pak! Na debuffs, pak! Geno. Sige, base na. Base. Ang ina, daming tumama kay Kuya ang skill. Nakata nyo, Genocide, Light Prison. Cover lahat, pre. Cover lahat, base pa. Tama na ako, G, ah. Gilang, pre. Sumama ka na, okay. Recover, pre. Bilis, ready. Hindi ako nag-i-enjoy nag-scrap. Ready. Tara, portal mid. Kalma, tara. Takbo pa, DB. Par, makinig muna kayo. Pa, DB. Salubong sa pilyo. Isang compras lang to, pre. Potangin na. Aba, skill, pre. Potangin na. Di palag nyo. Ubus, oh. Di palag nyo, boss. Palag nyo. Ubus na, go. Di palag nyo, pre. Palag pa, pre. Palag pa, boss. Palag pa. Ito po. Di ubus to, pre. Potangin na. Di palag nyo, pre. Di par tayo, pre. Di palag pa. Ang pati ng ilong. Oo. Likod mo, man. Likod. Ah! Likod, Shit. Likod nyo. What a compress. Paano? Sino? Bisa. Bakit sa lahat ng hatake Bisa. Bilis, base po. Okay, base mo na. Bilis. Ready po. Ready. Ready, bossing. Ready. Tara, blue tayo, guys. Blue. Putang. Ready, ha. Baba muna. Baba ko langot, pre. Baba ko langot. Same system yun, no? Bilis, Ano baba yun? muna. Tapal tayo, boss. Tapal, boss. Boss, tapal. Hoy! Di, palag nyo, pre. Konti lang bumaba. Yung Glenn, oh. Palag nyo pa, pre. Di, palag nyo. Ubus nyo pa ata. Sige, palag nyo, pre. Putang Palag nyo, ina mo, ubus nyo pa ba't- ata, pre. Di, palag, pre. Palag. Di, palag nyo. Puta, ba't sa mga ko, ah? Palag nyo. Jaybot G. Ubos. Di, palag nyo. Tara, blue tayo. Blue. Tara, baba agad, pre. Baba agad, boss. Baba agad. Pang ina mo, nangatak ako agad. Palag nyo. Base na, pre. Cover tayo lahat sa base. Hello. Base na. Ba't kinahabol sa on? Yeah, base na po lahat. Base na, bossing. Yeah, base na po. Base na lahat. Base na. Yeah, base, pre. Base muna. Yeah, base muna, pre. Base muna. Base na muna, ha. Ready, bossing. Ready. Tara, portal mid, pre. Portal mid. Mid lang muna, guys. Tara, no side, pre. No side. Bilis sa bati pa no side. Panok. Labas, pre. Labas no side. Labas, panok. Labas muna. Labas. Tara, paubi, pre. Paubi. Andyan Kaya mo, bati, Mike. bati. Malingkuran natin. Copy. Bilis, go na. Blink. Push. FPS. Harap lang, pre. Harap lang, boss. Harap lang. Iya, bati, gago. Ito, pre. Iya, bati, gago. Takatak na, pre, oh. Di, palag nyo, boss. Palag nyo. Pansinin nyo. Isa-isa, pre. Pansinin nyo, boss. Di, ubus, pre. Di, palag nyo, boss. Yung likod niya. Di, palag pa, bossing. Palag pa, pre. Palag pa, pre. Di, palag, gago ko sa atas. Ubus, pre. Palag nyo. Toxic pa, pre. Toxic pa. Di, palag nyo, Putang. palag nyo. Pinapalag pa. Si Kuya. Shit! Bisaya. Okay. Yeah, base na. Okay, base na muna, pre. Yeah, base na muna. Ready, base na. Yeah, base na muna. Ready po, ready. Rampa misters na. Bilis, ready. Tara, portal mid. Mid lang muna. Kalma sa mid, pre. To cartes, harap natin, pre. Harap lang natin, boss. Di, palag nyo, boss. Palag nyo. Nagpapaiwan, pre, oh. Di, palag nyo. Putang ina mo. Thermal side, pre. Manage na lang to, pre. Di, palag nyo, boss. Palag nyo, pre. Palag, gago. Palag pa, bossing. Palag pa, gago. Gusto pa, pre. Thermal side, guys. Thermal side. Di, palag nyo pa thermal side, pre. Pa-thermal side. Palag nyo. Di, palag nyo. Nasa base na gas na, pre. Nasa base na gas na. Kuya. Di, nasa Saan base na punta? gas na. Copy. Copy. Di, bilis muna. Ay, gulat si Kuya. Bilis, ready, boss. Ay, naka. Portal mid. Kalma lang, boss, ha. Kalma. Tara, hydro side. Tingin, boss. Tingin. Pa-hydro. Hydro pa kanan, pre. Bilis, abante, push.
Push, abante na, inyo lahat to, pre, gago, sarap mo. Di palag nyo, bossing, palag nyo. Di palag, Ina na. boss, palag pa, bossing, palag pa, ubus ako, pre. Apex pa, pre, Apex pa. Di palag nyo, boss, palag nyo, ubus ko to, pre. Di palag nyo, bossing, palag nyo. Di palag nyo, pre, palag nyo, base tayo. Di, base na. Di, base muna. Yeah, base muna. Ready base, ah. Yeah, ready base, pre. Ready base. Yeah, base lang. Tara, lower MP, pre. Pink, pre. Pink po. Pink muna. Ready lang, boss, ah. Kalma. Balik kayo, boss. May command agad kayo. Balik. Ito, Apex tayo. Pre, wow na, pre. Win na, pre. Win na, boss. Win na, pre. Putang Hawakan ina to. kami dalawang hitter. Di palag nyo, boss. Palag nyo. Paubos ako, pre. Paubos. Pabalik kayo, di mga reso, balik kayo lower MP. Yung mga di mga reso, pre, balik kayo lower MP. Mga di mga reso, balik lower MP. Bilis, compress tayo, pre. Bilis, guys. Bilis, bossing. Balik kayo, pre. Bilis. Pareso, may gano'n. Sorry, magulo ah. Pwede ba sa... Patiyan po. Saan banda? Sorry, patore. Tara, bilis. Abante, abapo. Kinakita mo. Abante. Pre, abante. Isang piraso kasi dyan ng pasan. Putang ina. Yeah, palag nyo. Base tayo. Dinawawa ko. Okay, base na. Aray ko. Putang ina mo. Palag pa si Cyril. Okay, base na muna. Tiis naman dyan. Yeah, base muna, pre. Release, base. Ready, boss, ha? Okay, ready lang, bossing. Tara, C4, C5. Bilis, C4. Pasok C4, pasok pa C4, pre. Pasipor. Abante, bakal, pre. Rewalk nasa null, pre. Rewalk nasa null. Rewalk, bakal lang, boss, bakal lang. Bakal lang. Tara, abante. Palawat pa, Hydro, bilis, abante nyo. Eto, Abante, bumalik. push, abante, pre, push, abante na. Di abante na, Nexus pa, abante na, Di abante, pre, mga tira-tira, boost. Mga tira-tira, Hey! Recover ka, boss, ano ba yung speed, pre? Bilis, ready, boss, ha? Baka lumabas sa stig, ha? Ready, boss, ha? Ready, tingin. Putang ina mo. Palag nyo. JC. Yeah, palag lang, ready. Sila G. Nahatak mo. Base mo. Clashing dun na. Base mo lang. Copy. Bilis, ready. Pagkas mo, boss. Regas muna, ready. Tara, C4, C5, pre. Bilis. Tayo, spring. Kalma. Wala pang command. silipin ko lang, Jay. Balik kayo, pre. Tara, bakal, boss. Bakal, bossing, ha? Magulo pa din Di, ha. bakal. Tara, abante na. Stig, pre. Bilis, abante nyo. Abante nyo, boss. Putang ina mo, gago. Abante nyo, walang Geno, pukin ang ina nyo. Wala, Yeah, base tayo. ano, MJ. Yeah, base. Na-geno nga yan eh. Yeah, base muna. Ready base. Yeah, base. Top 10 ano. Yeah, base muna. Ready base. Tara, C4, pre. C4, pre. Nakabang sila, Jay, ah. Abante, bakal. Bakal, pre. Bakal, boss. Bakal. Okay, abante, boss. Bumaba na. Bumalik Yeah, sa base, abante, baba. bumalik sila. Balik. Binabahayan sila. Balik bakal. Putang ina, balik bakal, pre. Binabahayan Balik sila. bakal lang. Ready ba sa basa mo? Ready lang, ha? Wala. Ready. Patingin ako, Jim. Wala, dito ako. Silpa. Tara, balik tayo. Flash ko na sa base ng ano. Tara, balik. Saan? Sa base nila mismo. Toxic likod. Pedro, likod daw, toxic, pre. Likod toxic. Na-geno. Nasabi sana ako, kaso ingay na. Palag nyo. So, Okay, palag nyo. Ginawa natin doon. Okay, base tayo. ina mo. Okay, base muna, ready base. Wala yung nakakapagod. Okay, base muna, ready base. Pwede tayo lumabas Okay, eh. base muna. Wag, base na muna, ready base, ha.
Tara, 30, boss. 30. Tara, dito, pabay. Tingin. Skinita tayo. Skinita, tingin. Para, skinita. Tangin na. Paper hydro, boss. Paper hydro. Bilis, abante. Abante, push. Abante, babakal. Abante. Padyano muna. Bilis, abante. Abante na, push, abante. Abante na, pre. Abante na. Put a little book! Tapal na lang, pre. Tapal. Pwede pa, boss. Pwede pa. Ipalag nyo, boss. Palag nyo. O, base na. Nice run. Yeah, base na. Yeah, base na, pre. Base na muna. Yeah, base muna po. Ready base. Yeah, ready base, bossing. Ready base. Tara, portal mid, pre. Kaya na, yung portal mid. Wala na. Portal mid. Ready lang portal mid. Kalma. Tara, hydro tayo. Hydro. Tara, balik. Pastig tayo. Pastig na, pre. Balik na. Balik na, pre. Win na. Ha! Ipalag nyo, boss. Palag nyo, pre. Palag nyo, bossing. Basal, palag nyo. Ipalag, pre. Palag, boss. Palag nyo pa, pre. Palag nyo pa. Gago na, bilutin ako. Palag nyo pa, boss. Palag po. Palag nyo pa, pre. Palag nyo pa. Abis tayo. Utang ina mo, hayop ka. Base. Ng low MPG ah. Copy. Yeah, base muna, pre. Ready base, ha. Yeah, ready base, bar. Base lang muna. Yeah, ready, boss. Tara, lower MP, ping tayo. Ping. Ready ping, boss, ha. Ready lang, ha. Tara, balik. Palubak, pre. Palubak, boss. Tara, likod. Ay, poke mo, tatlo. Likod na, pwede na skill, pre. Pwede na skillan. Palag nyo. Gago, nagkakanseran yung dalawa. Nasa yung Nexus, nandun yung cartels, eh. Bis tayo. Bilis tayo, pre. Bilis tayo. Bilis kayo. Portalan mo nga yung lower MP, Jig. Kakapatay ko lang. Jay. Ready. Tara, taxi tayo. Red tayo. Red. Magulo doon, malikuran nyo. Red, boss. Red muna. Tara, lubak, pre. Para makinig kayo. Lubak, pre. Andyan na Boss, sila, makinig kayo, malikuran boss. niya. Yeah, go naman. Abante. Palawar MP, boss. Bilis, abante nyo, boss. Abante nyo. Abante nyo, pre. Abante, push. Yeah, push pa, pre. Push. Abante lang, boss. Abante lang. Astig pa, pre. Palag nyo, pre. Palag nyo. Di palag nyo, pre. Galing yung taxi, pre. Galing taxi, boss. Palag nyo. Palag nyo, pre. Shoutout sa 9 viewers natin, guys. Hi, Papa Ed. Thanks sa pag-heart react. Bis tayo. Palag pa ko siya. Oh, base na. Okay, base tayo, pre. Yeah, base muna. Ready base, pre. Yeah, ready. Parikas, bossing. Parikas. Ready lang. Tara, portal mid. Mid tayo. Hydro tayo, boss. Hydro. Tingin, boss. Yeah, pa-hydro, boss. Luwa, hydro. Ito, palawar MP, pre. Bot spot. Abante, push, palawar MP, pre. Push palawar MP, abante lang po. Abante, lower MP, guys. Lower MP. Yeah, palawar MP, ano, no? Shit! Nag-map ng gato. Yeah, balag nyo, boss. Balag nyo. Bot spot pa, pre. Bot spot pa, guys. Bot spot. Napalagpahin, boss, ha. Bot spot, guys. Bot spot. Yeah, abante, bot spot. Bot spot pa. Nauna pa siya, nag-map naman. Ina mo? Paabo mo, Dwight. Ina na. Isa. Hindi na nag-aegis sa gato. Bilis na. Ready ba siya? Bilis, ready bossing, ready. Tara, taxi tayo, pre. Red po. Red muna, kalma. Kita nyo, boss, ha? Tara, angat. Ito, pilyo, bago. Susunod bago, takit, pre. Guys, palag nyo. Putang ina mo. Palag nyo, nasarap lang. Pati ng ilong ko, pre. Putang ina. May kumikis sa picture ni Pap. Yeah, palag nyo. Aray. Yeah, palag, boss. Palag.
Okay, palag nyo, bossing. Bilis. Tayo. Base muna. Ready base ha. Bilis, ready base, bossing. Base na muna ha. Tara, portal mid. Mid lang muna, guys. Tara, likod. Thermal, boss. Thermal. Thermal, abante, Tian. Abante patian, pre. Tian side po. Buhay ito, oh. Ay, mag-gano'n. Hindi ba? Push, harap lang, boss ha. Harap lang muna. Harap lang muna. Palag nyo, boss. Palag nyo. Kuya, saan naman ta? Palag nyo, bossing. Palag nyo, pre. Gagawin na ubus ko. Palag nyo pa, boss. Palag pa. Aray ko, tangina nito yun. Si Kuya to. Tinigilan. Palag nyo, boss. Palag nyo. Dami, oh. Palag pa, boss. Palag pa. Okay, palag. Oh, bis tayo. Pumipitik yung kababuhan na Edo. Bis tayo. Okay, base mo na. Ano yan? Ujis mo lang yung lag, tangina ka. Ready. Naka-live yun. Tayo. May nag-live. Mid. Ayun. Mid lang muna, kalma, boss. Tara, Terma side, DB side, pre. Ito to, pre, sa Terma. Halayaw. Yes, pre. Ari ko. Tangina mo unahan pa. Tagi, abante, pre, boss. Abante, Putang. pre. PS, pre, ka. Ginagawa nyo. Palag nyo, boss. Gago, palag nyo, ubus ata, pre. Okay, ubus to, pre. Gago, ubus, pre. Palag nyo. Balik mortal mid, pre. Balik sa mid, pre. Balik sa mid, pre. Bilis mid po, mid. Tara, DB. Labas pa, DB. Palawa SG. Pa DB. Bilis, patian side. Ito, Shit! Pati pre, marili ko rin nata, pre. Nag-blink. Ay! Lutang ina mo, hayop. Katangahan mo, palag nyo, pre. Palag nyo, boss. Palag nyo. Ayun na. Palag nyo. Hindi palag, boss. Palag nyo. Pindo. Ay, palag. Kupin mo. Base tayo, boss. Base tayo. Wala, nakita ko. Yung base na, pre. Portal side pa rin ka. Okay, base mo na. Ready base. Okay, ready lang, boss. Ready lang. Ready, boss, ha. Ready. Tara, taxi, pre. Red tayo. Wala mo nang gagalaw. Tara, pasok taxi. Hello? Taxi po, pasok. Tara, baba. Labas. Sige, palag nyo lang. Kahit sino. Sige, palag nyo. Aray ko. Sige, palag nyo. Taxi, Ed. Aray ko, putang ina mo. Palag nyo. Bis tayo. Hindi makagalaw. Hindi makagalaw. Bis. Yeah, base mo na, pre. Bilis, ready, base. Ready, boss. Ready. Yeah, base mo na. Base lang. Bilis, recover lahat, pre. Tara, lugar yan. Ping tayo, pre. Yeah, ping muna. Kalma, boss. Kalma. Tara, sunod. Lubak side. Gago, bilis. Clean up to, pre. Okay, clean up to. Bilis, cancel nyo lang nasa harap, pre. Putang ina na Jano Pack. Fuck. Sagad nyo, pre. Kaya sagad sa likod, toxic pa. May isang toxic sa likod, pre. Okay, palag nyo, boss. Palag nyo. Likod naman, pre. Likod naman. Putin ang ina ko, hinahabol ako. Okay, palag nyo, boss. Okay, palag nyo. Okay, bossing. Palag nyo pa, bossing. Palag pa, bisahan. Base. Yeah, base mo na, pre. Yeah, base lang. Bilis. Ready, boss, ha? Ready. Ramp and stance lang. Bilis, ready. Tara, portal mid. Tara, DB, pre. DB, boss. Boss, DB. Paliwaras di po. Luwa. Tara, pa deadman. Kaya bandi patian, pre. Patian po. Go na patige. Abante. Ito, klaseng baba, pre. Bilis, pagras, abante. Push. Abante na. Di abante na, pre. Abante lang. Ambush pa. Palag nyo. Di palag nyo, boss. Palag pa. FPS, ha. Diretso lang, pre. Diretso lang, boss.
gago. Ano si kuya? Palag. Diretso lang. Okay, diretso. Hindi palag pa, gago. Okay, palag pa, boss. Palag pa. Pinapalag pa, gago. Gusto ka. Palag niya. Wag! Nadiyapos ako. Napalag pa, pre. Oh, base na. Shit. Base na. Cash! Banat cash, puta ka na. May buffs ka nun, ha? Putang ina ka. Konti Ina mo? ko na lang. Oh, patay na si Kush. Si Cash ang puta, tangina mo rin. Base tayo. Tara, Lappy. Silent ka po ko. Tara, kwartan mid. Kasalanan niya may akata eh. Dami-dami ang puta. Tara, thermal boss, tangina mo, Cash ha. Tara, bilis. Gola. Wala palubak. Geno, pukin ang ina mo. Bilis, gola. Tara, gola, palubak. Abante, palubak, pre. Abante, push. Sige, push, Cash. Pukin ang ina mo, Cash. Cash G. Sige, abante, pre, abante, push. Sige, push lang, abante lang, pre, gago, busok. Ang ina mo. Palag nyo. Puta na mga stick ito. Ipalag nyo, pre, palag nyo. Sige, palag nyo pa, boss, palag nyo pa. Sige, base tayo. Sige, base mo na, ready base. Sige, ready base, pre, ready base. Sige, base mo na, pre, ready base. Please, ready, rapang yung stairs lang. Ready, tara, portal mid, pre. Portal mid, pre. Mid lang muna. Tara, thermal. Thermal, boss. Sige, abante, lower MP, boss. Lower MP. Puta. Lower MP, boss. Boss, lower MP. Putang ina mo. Hayop, nahatak pa. Palag nyo lower MP, pre. Takbuhan kayo pati yan, bali. mo. Bis tayo. Hinabol si MJ. Okay, base mo na, ready base ah. Yeah, ready base, pre, ready base. Yeah, base na muna, ready, pre. Ready, tara, portal mid. Mid lang muna. Tara, thermal po. Thermal, pre. Bilis, push ito, harap lang, boss. Kunin nyo. Okay, abante, pre. Abante, boss. Nasa harap nyo lang, sarap ng hatak mo, pare. Hindi palag nyo. Hindi, palag pa, boss. Palag pa, boss. Uy. Sa likod nyo. Hindi, palag nyo. Tara, luwa, rempi, pre. Luwa pa, rempi, boss. Luwa, pare. Paubos ako. TN side naman. Pansinin nyo kasi isa-isa pre nakakapitan ko. Tinutuba ka lang din. Okay, palag nyo, boss. Palag nyo. Ito ang pre, yung kiki, oh. Palag nyo, boss. Palag, bossing. Palag pa. Ubus pa ata kayo, Neil, oh. Neil. Wala akong nice skillan, may isa. Ifuyo ko. Grabe. Nice stun. Bilis na. Base na. Bilis, base na muna. Base lang muna. Ready base, ha? Base. Tara, portal mid, pre. Portal mid. Mid lang muna, guys. Bago, mid lang muna. Ready, boss, ha? Tara, thermal, guys. Thermal. Labas pa, thermal. Kaya, thermal. Tara, DB, boss. DB. Bilis, pa DB, boss. Pa DB. Bilis, Patay ka dyan, Whis. Bilis, pa DB kayo, pa DB. Ready lang, ha? Ready lang, DB, pre. Ready lang, boss. Ready. Kalma. Tapal tayo, boss. Tapal tayo. Yung gunner, pre. Si Chon, no? Palag nyo, boss. Palag nyo. Gago, huwag kayo mag-back, pre. Ang lakas nyo. Palag nyo. Putang ina mo. Palag nyo. Palag. Tang inang yan. Kitang-kita ako talaga doon, pre. Base tayo. Okay, base muna. Base. Ready base, ha? Ready. Bilis po, ready. Tara, lower MP, guys. Lower MP. Tara, patiyan, guys. Patiyan. Bilis, patiyan. Patiyan, pa-DB. Bilis, abante nyo. Sagad nyo, pre. Okay, sagad. Clashing dito, pre. Bilis, abante nyo. Okay, sagad. Harap lang. Pa-Geno. Pa-cancel ng harap. Wala sasagad. Okay, hatak muna. Wala sasagad, pre. Tapal na.
pre. Tapal na boss, sige, tapal na. Putang ina mo, na light prison, Chang. Tapal na, pwede na itulak pre, pwede na itulak. Pwede na itulak pre, pwede na itulak pre, pwede na itulak. Pwede na itulak, palag nyo, putang na cancel. Pag palag nyo, boss, palag nyo. Sige, palag nyo, boss, palag nyo. Kana, DB lahat to. Basta tayo. Base na. Ilang toxic to ah. Okay, base na pre, base na muna. Okay, base. Ready base. Okay, ready base pre, ready base muna, ready base. Okay, ready bossing, ready. Tara, portal mid pre. Portal mid lang muna. Ready, tara, hydro. Balik, DB tayo pre, DB tayo. DB po, DB. Tara, pa-deadban. Abante. Huwag niyo bypass yan ha, pre, abante nyo. Huwag niyo bypass, abante. Yung likod nyo, boss, oh. Sige, palag nyo lang, boss. Sige, palag lang, boss. Angat. Sige, palag nyo, diretso. Sige, diretso, pre. Sige, diretso lang, bossing, Sige, palag nyo lang, boss. Sige, palag nyo lang, bossing, palag nyo lang, pre. Palag nyo lang, boss, Sige, palag nyo lang, pre. Sige, palag, boss. Sige, palag nyo pa, pre. Palag nyo pa. Rico, putang ina nyo. Sige, palag pa, boss. Oh, fuck! Palag pa. Sige, napalag pa, par. Sige, napalag pa. Oh, base tayo. Tayo mo Ed. Base na muna. Okay, base tayo, boss. Ready base, ha? Okay, ready base, pre. Base muna. Ready. Pre, kasama. Putang. Hit na mo. Sabi ka, sorry. Portal mid, pre. Tara, boss. Termal. Abante, pati. Yung A nasa gitna. Yung A, ha? Kaya abante nyo, pre. Push. Abante lang, pre. Push nyo. Putang ina hayop. Push. Abante lang, boss. Kaya abante lang, boss. Ano talaga na ito? Di palag nyo, boss. Palag nyo. Kaya palag, oh. Kill naman pagdaan. Sa portal. Busy ata eh. Base. Busy ata oh. Yeah, base muna. Ready base. Ready. Tara, portal mid. Portal mid. Tara, DB pre. DB po. DB guys. Bilis. DB. Abante. Bilis. Lapitan nyo agad to, pre. Lapitan nyo yung gunner. Di, abante, pre. Di, abante, boss. Abante. Di, palag nyo. Ubus ako. Win na, pre. Win na, gago. Win na, abante na, Ed. Abante na, pre. Ina mo. Palag nyo. Ito po. Ang inang yun, oh. Palag nyo, boss. Katamad. Nakatira pa ako, boss. Sige, palag nyo, pre. Nako, guys. Nakatira pa ako, pre. Sige, palag nyo, bossing. Nakatira pa ako, bossing. Sige, palag nyo. Base tayo. Yeah, base muna. Ay, gago ka! Wait lang, pre. Tangin na reso, pre. Lower SD. Pasok mid, pre. Pasok mid pa, thermal. Gusto din kita, B. Abante, push. Nice. Abante na. Bilis, abante na, pre. Abante nyo, pre. Abante, push. Ito, papahalin, boss. Papahalin, pre. Papahalin, boss, ha. Tang ina mo, survivor. Rico, nawawa. Ang tang ina, oo. Abante nyo, boss. Abante nyo, Game palag, boss. Palag nyo. Game palag. Tang ina mo, hinatak ako na ito. Di ba lang nyo? Base na. Bilis, base na. Yeah, base. Yeah, regards po. Tingnan mo. Bit yung kape. Tara, lugar SD, guys. Lugar SD, blue. Ready, boss, ha? Ready, tara, abante. Maunahan nyo, bilis, abante, push. Harap lang, bossing ito, gago, sarap po. Di palag nyo, boss, palag nyo. Palag, yung ulo, pre. Di palag nyo. Grabe. Palag, sa kanan side, pre, sa kanan side pa, pre. Di, sa kanan side. Di palag nyo, boss, palag nyo. Di palag pa, bossing. Di palag pa, pre, boss, palag pa. Base na.
Base na. Bilis, base na. Yeah, base lang par. Base muna. Ready base lang. Yeah, ready base pre. Base lang muna. Base. Ready ah. Ready boss, ready. Tara, portal mid tayo pre. Portal mid. Tara, DB boss. DB, please. Labas pa DB. Si Ed doon, putang ano yun oh. Oh, balik ng konti. Ingan, rataparin lang ah. Tapa lang boss. Tapa lang boss. Kalma lang boss eh. Hila boss. Nice hatak. Hindi nga. Kinain mo. Hindi pala yung hatak ko rin. Ay, putang. Tapa lang gunner pre. Barilin nyo ng barilin pre. Putang songkot nyo. May palag nyo boss. Sige palag. Just delicious. Tangin ang IGA niya, Chicken Joy. Palag nyo. Just delicious. Putang ina. Palag nyo. Bisa. I said yes. You look wonderful tonight. Base. Ready. Ready, boss. Ready. Napakandra si Papa Ed. Lugar MP. Bilis, lugar MP. Atras mo na likod. Pa FM. Tara, balik Ano ba yan? Wala bang inspirasyon dyan na pwedeng iwilaw? Yun o! Gusto ng hila nun, gago. Ay ko, gago. Ilong ko nang naman ilong ko, yawa. Ano ba yan? Aray! Palag. Naku! Palag nyo, boss. Shit. Palag nyo. Bilis, base tayo. Ready base. Bilis, ready. Tara, lugar MP. Lugar MP, boss. Tara, patihan, boss. Patihan. Abahan ka na. Nakatalikod. Bilis, abahan ka na. Push. Abahan ka na. TH. Abahan TH, pre. Yeah, diretso pa TH, pre. Baba. Ito, pre. Kano ko. Yeah, bating nyo, pre. Bating nyo. Tapal, boss. Ang bag, pre. Wala, naglalakad yung ibo. Tumatra. Kung inong puta. Hindi ako nakaskill. Si Muno Moon. Yeah, skill, pre. Yung PR. Sabi mulat ng PR, puta kayo na. Ang laki kasi nung Lahat, eh. ang laki kasi nung capacity. Kala ko nung malaki. Tara, portal mid. Nice, Puputang ina mo. ang ina mo, wala na palang oras. Ano palang oras? Nice you guys. Nice, pre. Mamaya link, pre. Hindi ako nakalaro. Okay lang yan. Guys, thank you so much, guys. May ulit, guys, 9 PM. And then, your